Уӕрӕсейы премьер-министр Дмитрий Медведев ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, фӕллойы ӕмӕ рухстауӕн министрадтӕн бафӕдзӕхста, цӕмӕй бамбарын кӕной национ проекттӕ ӕххӕст кӕныны къуылымпытӕ. Хицауады сӕрдар сын уымӕн радта бӕлвырд ӕмгъуыд. Кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ хъуамӕ дзуапп радтой медицинон кусӕндӕттӕ аразынӕн, зӕххы гӕппӕлтӕ афоныл цӕуыннӕ радих кодтой, уымӕн. Медведев дзуапмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн дыууын дыккӕгӕм августмӕ. Уыцы хӕс хауы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ. Фӕллойы министрад та дӕсӕм августмӕ хъуамӕ раиртаса проекттӕ хистӕртӕ ӕмӕ демографи афоныл цӕуыннӕ сӕххӕст кодтой, уымӕн. Хатдзӕгтӕй уӕлдай ма Медведев бадомдта хъуыддаг кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын. Ӕмгъуыд дӕр сын снысан кодта дыууынӕм августмӕ. Рухстауынады министрады та хъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ бӕрӕг рӕстӕгмӕ цӕуыннӕ сарӕзтой, уый бамбарын кӕнын. Ахӕм аиппытӕ хицауады сӕрдар ӕрхаста Уӕрӕсейы 13 регионмӕ. Медведевы зӕрдӕйы ахаст банкъардтой, ӕдас фӕндӕгты национ проектыл чи кусы, уыдон дӕр. Сӕ хӕрзтӕй не сты. Аххосджын чи уа, уыдоныл премьеры хъуыдымӕ гӕсгӕ хъӕудзӕн уголовон хъуыддӕгтӕ байгом кӕнын.